Skapalón er notað til að hilja efni sem verði þeirra þrykja til að ná fram ákveðnu formi. En það kemur ekki þrykk litur undir skapalónið og formið af skapalóninu verður því eftir á efninu. Þessi skapalón voru gerð með bókaplasti sem skiltu eftir þessu auðanfljöt þegar plasti var tekið á efninu eftir að textilitt hafi verið spreyið á efnið. Í stað þess að skrifa beint og flíka það efni með tilheyrandi áhætt og mistökum getur skapalón verið skemmtilega möguleiki til þess að hressa upp og allskona tekstíla. Hér er skapalónið þunnplastglæra sem nokkuð auðvelt er að skera í eða klippa. Kosturinn við að hafa skapalónið glært er að þá er einfaldra að átta sig á útkominu um leið og búið er að teikna formið á glæruna. Hér er klift innan úr skapalóninu en þar sem miðjan er ringur eða ó þarf að gæta sín á því að búa til miðju inn í það því annars er þið allur ringur en það ekki í textilmálningu. Inri ringurinn í óinu er búinn til úr bókaplasti og það er klyft minna en ringurinn á glæra skapalóninu. Hér er unni með tilbúna peisu og því þarf að gæta sín á að textilíturinn fara ekki gegnum peisuna en best er að þurra ekki á einföld efni og þrykkbyrættið er því klætt í peisuna. Skoða þar vel staðsetninguna áður en þrykktir. Hér eru stafitni sem þrykja á ekki á miðju skapalónsins og þeir mikilvægt að mæla miðjuna út frá stöfunum sjálfum en ekki glærunni eins og manni hættistundum til. Mikilvægt er að festa efni sem þrykja á vel sem á skapalónið. Miðjan er lýmt niður eftir að skapalónið hefur verið fest. Og hér eru skæri notið sem lóð svo að skapalónið likir þjætt á efninu. Eins og allt af þeim að þrykkir er mikilvægt að byrja þrykk litin bynd og án á skapalónið og efnið. Lýmbandi er kjörið til að nota sem skapalón. Hér séast hvernig lýmbandið gefur beina línu á meðan innri lína rammans flæður frjálst eftir því hvar og hverning málningasvampurinn lendir. Skapalón eru ímist ofinn þannig að liturinn leggst inn í skapalónið eins og við sámápeisunni en svo er líka hægt að hilja flötinn með útskortnu skapalóni úr til dæmis bókaplasti eins og hér. Þegar myndi dregin upp á bókaplast þarf að gera ráð fyrir því að myndin speglast og kaninan mun því horfa upp til hægri en ekki vinstri eins og myndinni sem notið er til að draga hana upp. Kaninan er dreygin beint upp á bókaplastið. Og svo er hún klift út. Auðveldt er að sjá fyrir sér hver kannina ná að vera þegar búið er að klippa hann út. Passa þarf að ekki komið mísfellur í bókaplasti þegar skapalónið er lýmt á bólinn. Hér eru niður með fjótandi tekstilit í spreyformi en þegar það er gert er ágætt að hilja þann hluta efnisins sem að vill ekki fá lit á, til dæmis með pappir eins og hér er gert. Því þjættari sem liturinn er, því skarpari línur verða þegar skapalónið er tekið af. Hér rann liturinn af bókaplastinu aðeins út fyrir skapalónið. Til að koma í veg fyrir það hefði verið hægt að leifa litnum að þorna betur ef að þurka almennelega af bókaplastinu áður en þeim að tekið af. En stundum má maður engan tíma að missa. Gott er að nota gullrótina sjálfa til að átta sér á staðsetningunni áður en skapalónunni er komið endanlega fyrir. En gullrótin var klift innan og glæru sem nú er því orðina skapalónu. Skapalón eru kjörinn til að leika sér með jákvað og neikvað form eins og sést hér. Þegar liturinn er borin á með svampi er ágætt að setja ekki of mikinn lit í svampin. Það er alltaf hægt að bæta við fleiri umferðum. Oft og litið gildir hér, svo liturinn renn ekki undir skapalónið og klínist þánga sem hann á ekki að fara. Einstarfa gæta sín á að hafa hann ekki á þunna því þá rennur hann frekar til. Hér er komin kannina sem stefnir á að sækja sig gullrút. Ekki gleyma að festa eða strauja lítin eins og segi til um og umbúðunum. Þennan lít þarf að festa með straujaotni.